die Straße, Street, Ulica, der Bürgersteig, Sidewalk, Trottoir, das Rathaus, Town Hall, городская вестница, die Kirche, Church, церква, der Supermarket, die Bank, Bank, die Apotheke, Pharmacy, Apotheke, das Krankenhaus, Hospital, больница, das Café, Kaffee, das Restaurant, Restaurant, das Hotel, der Parkplatz, Parking lot, parkiralište, die Tankstelle, Gas Station, benzinska pumpa, die Bushaltestelle, Bus Stop, autobuska stanca, der Bahnhof, Train Station, željeznička stanca, die U-Bahn Station, Subway Station, stanca podzemne željeznice, das Kaufhaus, Department Store, robna kuća, das Kino, Cinema, Kino, die Bibliothek, Library, Bibliotheka, der Park, der Spielplatz, Playground, dječje igralište, der Markt je tržnica, die Brücke, Bridge, most, das Denkmal, Monument, spomenik, das Theater, kazalište, die Ampel, Traffic light, semaphore, der Zebrastreifen, Crosswalk, pješački prijelaz, der Fahrradweg, bike path, ciklička staza, der Tunnel, der Flughafen, Airport, Aerodrom, der Hafen, Harbor, luka, das Stadtzentrum, City Center, centar grada, die Post Office, pošta, die Police Station, policijska postaja, das Museum, muzej, die Galerie, galerija, die Straßenbahn, tramvaj, die Bushaltestelle, Bus Stop, autobuska stanca, der Radweg, bike lane, biciklistička traka, das Schwimmbad, swimming pool, bazen, der Parkweg, park trail, parkovska staza, der Blumenladen, flower shop, cvjećarnica, der Friseursalon, hair salon, frizerski salon, der Schuhladen, shoe store, obuća, das Einkaufszentrum, shopping center, trgovački centar, die Schule, school, škola, die Universität, university, sveučilište, der market, tržnica, der Gemüseladen, vegetable store, zelenjava trgovina, das Weingut, winery, vinarija, das Brauhaus, brewery, pivovara, die Kneipe, pub, krčma, die Disco, klub,